Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob sau fuab cua, hnub no kuv Txwj Zeb zoo sab yuav muab plaub lub txim no thaij los qha ua ib hauv tshuaj rau peb ib tsoom phooj ywg los yog tsoom Hmoob nyob thoob lub qab ntuj. Tus tsis ntseeg los tsis ua caag na, tus ntseeg coj mus siv. Plaub lub txiv qaum no zoo ib yam tshuaj kawg nkaus. Kuv thaij mej yeej paub tias txiv dlaab tsi lawm, tab sis kuv thaij ces kuv yuav tau qha. Yeej vim plaub lub txiv no peb txheej hluas no peb hu ua txiv nkhaus taw los yog txiv raum npua, zoo ib yam tshuaj kawg nkaus. Peb naj nub noj txuas tshais txuas mos tab sis peb yeej tsis paub tas zoo tshuaj, peb tsuas tas noj qaab qhov ncauj hab noj zoo nqhes xwb yom. Tab sis yog thaum qaub qaub no haj zoo tshuaj na, thaum qaab qaab ces noj zoo nqhes xwb na, thaum qaub qaub no zoo ib yam tshuaj kawg nkaus os. Plaub lub txiv no tog kuv ho paub thaum ub peb puj puab yeej paub yam tshuaj no yog tshuaj 12 lag nyaj thaum tej laug siv. Muaj ib tug hu, cov laug hu ua Nyaab Xob no noj tshuaj, ob nam txiv sib phiv ces noj tshuaj kub tua nyuv ces fuam fuam yuav tuag. Ces puab tuaj thov peb, tuaj fiv peb puj 12 lag nyaj ces cov laug muab cov tshuaj no mus cawm mas tub tsis nqa lub txiv na, tsam luag paub. Puab muab qwb rag lwg mos mos ces puab muab tsum ua ib tais kua mam coj mus rau haus xwb, tsis pub luag paub yus yam tshuaj. Ces mus cawm tus nyab ntawd zoo ces tau 12 lag nyaj yuav na. Ces kuv hais li muab khaws rau kuv lub hlwb tas yam no ib yam zoo tshuaj cov tshuaj no. Ces thaum peb nyob rau Paag Dlej Tauv, xyoo ntawd ntshe yog xyoo 2001 ntawd ntag na. Muaj ib tug peb cov nyaj hu ua nyaj, peb pheej muab hu ua nyaj Paj Cawv no xwb. Ces nws tus quas yawg yog Paj Cawv na, puab cov Moob Xyooj, ces nws mus ua puab nam yau ces nam hlub tuag lawm ces tuaj yuav nws mus ua nam yau ces nws tsis muaj me nyuam. Ces nyob nyob ces Paj Cawv tuag lawm ces nws nyob nyob nws laug, ces nws tab tuas tsis tau nws tus kheej ces nws cia dlhau ib tug tuab neeg npab naj nub quaj naj nub qw naj nub vwm, tshev ncig zej ncig zog tas nws muaj ib plab me nyuam zaj lawm. Ces nws yuav mus haus tshuaj kom nws plab me nyuam zaj tuag no na. Ces nws mus lob tau ib nta lauj kaub nkaus na, tsis yog tsawg na, tshuaj kub tua nyuv coj lug rhaub tau ib nta lauj kaub. Ces hnub ntawd tus tub tus nyab tsis nyob tsev lawm. Ces hnub ntawd phuam dis hnub kuv tua npua noj na, peb tua npua noj ces tab tom txhoov nqaj hau tag nrho. Ces puab tuaj hu kuv tas, Ub, koj Txwj Zeb lawm koj tsis mus saib na, niam Paj Cawv noj tshuaj kub tua nyuv lawm yuav tuag, koj mus saib na, yuav tuag na, pw tom qab txhab mus pab saib na. Ces kuv hais li tso plhuav hauj lwm tseg ces kuv mus saib na, ub, noj tag yuav tuag tag, cev cev teg rau tug, cev cev teg rau tug lawm, sawv tsis taug na. Ces kuv hais li mus dle kag tau ob lub, tsoo kag tau ib tais npau npuag vog, kuv muab tov kag dlej tsu tau ib tais npau npuag vog ces kuv coj mus yuam rau haus ces yuam yuam ces haus peb pas tag tias ib plag rov taij. Ces kuv muab rau haus tag nrho ib nta tais ntau ces pw 30 nas this ces sawv vauv kaj vauv kug. Ces zoo lawm na, zoo lug txug naj nub nua tseem nyob. Mas kuv nub nua kuv zoo sab yuav muab tso rau saum fuab cua ua ib yam tshuaj mus rau peb tej tub tej nyuam los tej nam tej txiv, tej tij tej viv tau coj mus khaws mus xyum ua tshuaj na. Tab sis mej coj mus xyum yog tus nov lawm los mej coj mus xyum, coj mus ua tshuaj. Ho yog tus tsis tau nov no los yog mej nov, ho muaj lwm tus tsis tau nov ho noj yeeb ho noj tshuaj los mej coj mus cawm mej txhob yuav nqe os, mej mus paab dlawb paug li kuv qha mej xwb na. Yeeb vim yog tas mus paab los yog yuav ib co nqe ces tsis yog tshuaj. Tshuaj mas yuav tsum mus paab dlawb dlawb xwb mas haj yog tshuaj na. Mej coj mus siv kom zoo nuj zoo nqe rau mej, kom coj mus siv kom zoo raws li kws lub luag hauj lwm kws yus siv yog ib yam tshuaj tag tag. Kuv yuav muab tso rau saum fuab cua, suav dlawg coj mus siv na, coj mus siv, tus tsis ntseeg los tsis yuam, tus ntseeg los coj mus siv na, coj mus siv. Peb yeej naj nub noj ua tshais ua mos, tab sis peb tsis paub tas zoo tshuaj. Cov tseem ceeb yog cov nyob rau peg toj sab kws muaj muaj tshuaj kub tua nyuv lab vog qab vaag tsib taug, tej tub tej ntxhais yeej tuag cov tshuaj no lug lawm tau ntau tug tuab neeg heev, ntau txheeb ntau tam. yeej noj tshuaj kub tuj nyuv tuag lawm ntau tab sis ib txha puab tsis paub. Kuv cawm zoo kawg na, kuv txhais teg lawm na, es kuv hais li muab tso rau saum fuab cua. Hnub no yog leej twg tau hnov lawm no los tus tsis ntseeg los tsis yuam na, ntseeg coj mus siv na. Cov nyob pem toj sab mas tseem ceeb yuav tau khaws rau lub hlwb. Yog ib yam tshuaj kws zoo, tshuaj cawm tshuaj kub tuj nyuv heev na. Yeeb mas kuv tsis tau paub na, yeeb mas kuv tsis tau paub tsis tau cawm, tab sis tshuaj kub tuj nyuv ces tsis yog thib ib los yog thib ob na. Kuv tham li ntawd rau mej, thaum nyob pem tej toj sab mas kuv pum cov laug cawm mas ib txha mas luag muab dlej ndluav hab luag muab quav no dlev lauj, muab ub muab no rau haus, muab yam qas qas rau haus kom ntuav na, tab sis yam no haus mas tsis ntuav li na. Yam no haus mas tsis ntuav li, tsis saab li. Haus tag ces ib plag ces cia li sawv lawm xwb, mas yam no mas kuv ntseeg tau tas noj tshuaj kub tuj nyuv no mas nws mus ua, noj tag rau hauv lub plab ces nws mus nyob txaus ces nws mus npau npuag. Ces cov npuag ntawd mam li npau txhaws rau yus tej hlab pas, puv tej plab tej nyuv ces nruj ces nyuv mam tawg mam tuag los hab ua tshuaj kub tuj nyuv. Ces cov txiv qaub no moog ces nws moog ntaus cov npuag ntawd yaj hlo. Ib yam li cov nqaj na, yus tsuav tau ib teg nqaj lab ploog, koj muab cov txiv qaub no tsoo kag, tsu kag cov kua ywg kag ces nqaj dlawb paug ua laj ua kuaib noj, peb yeej naj nub noj. Mas yam nuav yog ib yam kws zoo rau tshuaj, noj tshuaj na, zoo tshuaj rau cov noj tshuaj kub tuj nyuv na. Yog mej ntseeg los coj mus siv os, tus tsis ntseeg los tsis ua caag na. Hnub no kuv muab tso rau saum fuab cua qha yam dlawb paug rau ib tsoom phooj ywg, mej tau coj mus siv na. Es kuv lug ntsib mej muaj li ntawd xwb, peb mam sib ntsib dlua lwm zag os.